Iya. Ung. Enak mah ngopi, Ung. Barusan gua ngomong gitu, Jon. Ah, ngomong ngopi lu mah. Lu kenapa sih ketawa mulu? Gue inget masa-masa kecil lu, Ung. Ya. Gue inget banget dulu, gue lagi main ke rumah lu. Ingus tuh dari sini nih sampai ke sini. Sampai naik ke atas kayak kumis Paraden. Masih inget aja lu. Udah, lu masih inget lo yang lu nyolong apa? Nyolong cecek terus jatuh ke empang. Bukan cecek. Apaan? Nangka. Bukan yang lu mau yang kecil detiknya. Wagah, yang gedenya lah, yang kecilnya. Sekarang udah ingus apa yang jadi maling lu ya? Itu masa dulu, Yung. Hebat dulu, Jon. Dah, lu nawarin gua kopi. Udah mau bikin lah. Dinginnya. Kopinya mana, Jon? Kagak ada. Si kampret kalau ngomong. Ampas yang tadi sore mah ada, Jon. Mau seduh lagi. Mulai dah, PA-nya angkot lagi nih mah. Bisa darah tinggi gua naik ini mah. Jon, Jon. Ini si Jon, Jon. Mana? Bawa kopi, Jon. Bawa kopi. Nah, Om. Gua kerjain, Om, tarung dia, Om. Kita mainkan dulu. Bung, Jon. Bang Joy. Kopi nih. Duduk, Bang Joy. Terus gimana nih kopi sama rotinya? Udah, Joy. Jangan taruh situ, Joy. Kurang enak, sempit. Gua ngambil bangku dulu. Oh ya udah, ambil aja, Jon. Ya, siap. Joy, kopi sama roti taruh sini, Joy. Nah, gitu Nah, dong, siap, Jon. Joy. Nah, mantap. Ada temannya enak. Wah, rotinya gua bukain ya. Buka, Bung. Jon, minum dulu aja, Jon, ya. Nggak boleh, Joy. Kenapa, Jon? Kalau masih panas nggak boleh dulu tiupin, pantangan. Kok pakai pantangan segala, Jon? Joy, nih kalau lu tiupin, ntar udara yang dari mulut lu jatuh ke kopi, ntar jadi penyakit. Oh gitu ya, Jon? Ya iyalah. Bener, Joy. Nggak boleh. Kopi masih panas, tiupin. Nah, gua mau tanya nih, Joy. Ini kopi racikan apa kopi sasetan lu bikinnya? Kopi racikan ini, Jon. Nih kalau gua liat mah, Joy, lu salah ngeracik dah, Joy. Salah ngeracik gimana sih, Jon? Nih gua liatnya nih, tuh. Hitam-hitamnya kurang cemong gitu, kayak hitam-hitam kurang cemong, semprang tuh liatnya tuh, kayak teh jadinya, Joy, itu. Maksudnya? Joy, kalau ngeracik kopi itu kurang pas, Joy, nantinya perut lu sakit. Asam lambung lu naik, Joy. Joy, Yo. bener kata Jono. Kenapa? Iya, biar gitu ke dia pernah lulusan jadi barista. Oh, barista yang itu, grup dangdut, Bung. Itu mah Soneta, Joy. Grup dangdutnya Haji Oma Irama. Oh, barista grup tuh yang ada di Dinming Unang itu, maksud lo? Lu ngomong apa di plesetan mulu sih? Bagito itu mah, Joy. Terus kopi gua gimana nih, Om? John? Udah, Om. Cobain, Om, racikan kopi si Joy. Coba gua lihat. Udah kalau dari warnanya udah kurang nih, Joy. Kurang gimana? Coba gua cicipin dulu ya. Enak ya, Om? Kurang nih, Joy. Kurang apa, Om? Kurang. Gimana, Om? Kurang ini bener. Ya kurang pahit, kurang manis. Jadi apa ya? Rasa kopi ini tuh kalah sama rasa gula. Terlalu banyakan gula ini. Oh gitu, coba John. John, coba deh. Kalau menurut gua sih pas ini mah, Joy, minum dah. Yuk ah, ke depan dulu, di rokok dulu. Iya. Gimana? Depan dulu. Buset dah. Ini mah bukan masalah barista atau ngeracik kopi. Ini mah bocah berdua pada pengen ngopi kali ya. Kopi gua tinggal setengah ini. Biarin. Besok gua kerjain tuh bocah. Semalam lu ngerjain gua. Sekarang lu, Ung, John. Gua balas lu berdua. Minum teh cap kaki dua. biasanya nih. John, Ung, ini lo. Enak nih ngetes sambil makan gorengan. Entah Joy. Berarti oh Ung. Masih hangat John. Cabe Ung. Belum hangat cabenya. Ikat. Kayak badak. Macan. John. Coba John. Tes teh gua John. Udah sesuai belum John racikannya John? Gak mau ngetes gimana sih Joy? Kalau kopi boleh dites. Kalau ini udah buket Joy tuh. Tuh, udah hitam banget, udah paten. Racikan lu ini mah. Teh aja pakai dites. Emang beli di mana lu tanya? Beli di warung si Redi tadi sore, Ung. Dan, denger. Apa John? Gua mau tanya, tadi Mas John beli teh di warung lo? Nggak tahu ya, sama bini gua kali belinya. Aduh, si Redi makin dateng lagi ya. Itu teh lu stok lama apa teh basi sih, Red? Ya baru, John. Masa teh lama atau basi gua jual? Nah itu si Joy, pakai gua disuruh minum duluan tuh tehnya. Ya, Joy, nggak apa-apa minum aja tehnya. Au lu Joy, pakai dagangan orang lu curigain. Bukan gitu John, semalam kopi gua lu tes dulu. Masa gua teh nggak mau dites? Paling nggak teh gua tes dulu dong John. Tas tes. Emang lu gak percaya bikinan bini gua? Udah lu minum nih, gua udah ngeteh no di warung sebelah. Nih, Kang. Nih, gorengannya juga nih. Ngapa sih, Joy? Panas. Yuk ah, itu kesana. Ah, PA lu, Joy. Iya, pada pulang. Mau pulang juga. Lu ngapain, Joy? Sendirian di sini? Gini, Yor. Nah. Malam gua dikerjain tuh sama berdua tuh, si Jiung sama si Jono. Nah. Kopi gua diminum, Yor. Tinggal setengah. Ceritanya malam ini gua mau ngerjain dia, Yor. Terus? Gua bikinin teh cap kaki dua nih, Yor. Teh cap kaki dua? Gua baru denger ini. Maksud lu apa sih? Ya gua racik, Yor. Tadi sebelum gua rebus, kaki gua masukin dulu ke airnya. Terus diminum sama tuh bocah berdua? Kagak, Yor. Ini teh malah suruh gua yang minum, Yor. Syukurin senjata makan tuan tuh lu. Tega lu, Yor, ngetawain gua lu.